Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspiracion pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa inverti den un curso local of bai un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di hasi un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move! Ku Facilito Cash Loans. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars, 16 di december. Ami ta Jenny Reiterix. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y den Telenoticia awe den Departamento di Impuesto ta alerta cu mayoria di automobilistanan no ta cumpli cu un aña completo di seguro y ta buscando solucion hunto cu companianan di seguro. Ademas, Aruba Hotel and Tourism Association ta enfatisa e necesidad pa un cambio den calidad di turista. Mester enfoca riba bishitantenan cu ta gasta mas y contribui mas na economia di Aruba. Tambe e pelicula E Bruha Bruhá Parti dos a lansa recientemente caminda Rabia y Venganza ta topa cu Amor y Balentia. E producto Blijf Hier lo forma parti di e pelicula local. Y den internacional, FBI y polis di Rhode Island a publica potret y video nobo cu ta mustra e persona di interes cu nan ta buscando rond di e campus di Brown University prome cu e teramento di djasabra ultimo. E atake a laga dos morto y nuebe persona a keda gravemente herida. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Departamento di Impuesto tuma nota ku mayoria di kontribuyentenan no ta kumpli ku kompleto pa loke ta e seguro di outo. Mayoria outomobilista no ta kumpli ku un aña kompleto di seguro, pero si no solamente ariba e periodo di buska plachi di number, i esaki ta trese konsekuensia pa e outomobilistanan. I pa ku esaki Departamento di Impuesto ta den kontakto ku e kompanianan di seguro pa yega na un solushon Kon e parti di seguro por kana alineá ku pago di impuesto di vehíkulonan di na motor? Mesun kos ku seguro, nos ta mira ku e kontribuyentenan ta sera òf un seguro pa un luna, dos luna, mirando ku nan tin un sita pa buska e plachi number. Momento ku nan buska e plachi number nobo, ta kontrolá si tin un seguro vigente. E lei no ta duna espasio pa Departamento di Impuesto òf kompanianan di seguro pa sera un Pa misa un contracto pa seis luna of 12 luna den un solo rosea. Esey ke men ke contribuyentenan ta cera solamente un contract pa un luna, dos luna, momento cu nan busca nan plachi number, nan tin un seguro vigente, nan ta bay cu nan plachi number nobo, pero subsequently den e luna number tres of luna number cuater nan no ta sigura of nan auto no ta sigura, cu ta trece un problema. Pa cu esaki nos ta den contacto cu e companianan di seguro, nos ta keda busca y sondia posibilidadnan of sea pa cambia ley pa e ta acopla na e termino di pago di impuesto. Momento cu bo ta paga bo impuesto bo mester ta sigura pa e seis lunanan di aña of e siguiente termino di seis luna di e mesun aña. Dus ta cosnan cambionan cu tin Pa por mehorá no solamente e kobransa di impuesto pero tambe ku nos outomobilistanan si nan haña nan mes den un aksidente ta atendé ku un otro outomobilista kaminda ku su outo ta sigurá i esakinan por wòrdu atendí dor e kompanianan di seguro. Dus nos ta wak ku e kumplimentu a subi si e aña aki. Nos ta na 89% di tur kontribuyente ku a paga a hasi pago pa nan impuesto di vehíkulo di motor. Si babu por kòrda antes e ta rònt di 80%, 83%. Dus nos ta wak un increase den e compliance rates, manera nos ta yam'é, ku ta hopi bon i nos ta nos ta hopi kontento di mira e kambio aki den den e komportashon di pago. Pero ta keda si un 11% di kontribuyentenan ku a paga òf mita aña so òf no a paga nada, ku nos lo mester por atendé ku nan. Aruba Hotel and Tourism Association ta representa tur sector di acomodacion, hotel, timeshare, short-term vacation rental y ademas compania cu ta depende di Aruba su turismo pa ta exitoso. Tisa Lasort, CEO di AHATA, a duna di conoce cu e calidad di turista mester conoce un cambio, caminda cu nan lo gasta mas na momento cu nan ta riba nos isla. E volumen no a baha. Loke nos ta mirando den e datosnan ta ku e volumen di turista ta keda krese. E volumen di turista keda krese, pero e anochinan ku e turista ta keda den hotel no a krese desde 2018, ama por ta di promé ke esei kaba. Dus 2018 e úniko kresementu ku nos a haña na Aruba den turismo den sentido ku e anochinan ku nan ta keda un kaminda na un akomodashon, na esei tur e kresementu ei a bin den e sektor di Airbnb, vacation rental, ku ta e sektor ku no ta kumpliendo kompletamente ainda ku impuesto i registrashon. Anto dus pa nos e preokupashon ta ku pakiko e kresementu ta den e sektor ei so. Loke si bo ta mira ta, tambe nos mester kòrda ora nos ta papia ku e balor ta krese, e balor nos mester midiele na kada persona. Dus loke bo mester wak ta e kada turista averahe, bo ke evalu'é tambe pa kada merkado klaro, e kada turista òf bishitante averahe kuantu e ta gasta pa dia. Dus si bo volumen di turismo crece, claro e gastamento total tambe ta crece. Pero loke bo ke evalua ta kico individuo ta gasta y si nos ta creciendo den e sentido cu nos ta hañando mas bishitante cu ta gasta mas en bes di mas bishitante cu ta gasta menos. Bon, e vision ta cu nos mester reemplaza cu en bes di keda crece hopi den volumen, Ku pasobra ku ya Aruba ta sinti e peso di volumen, nos ta mira e efektonan negativo di keda krese muchu den volumen. Dus bo tin preshon riba beach, bo tin preshon riba kaminda, bo tin, anyway, nos tin hopi issues, bo tin RWZI ku ainda no ta ful solushoná. Di hopi, hopi issues ku tin di aber ku volumen. Ayora loke bo por hasi komo un strategia ayora ta ku bo ta bisa bo mes, ayora mi ta bai, en bes di krese hopi den volumen, mi ta bai remplasá E personanan ku ta gasta ménos na Aruba, anto replasá nan ku persona ku ta gasta mas na Aruba. I esei ke men gasta den tur sierto manera, no? Ku nan ta bai restaurant, nan ta hasi aktividat òf nan ta paga na un akomodashon, pero ku nan gastamento total ta krese. Dus bo ke krese e persentahe di bo bishitantenan ku ta gasta mas. Gobierno di Aruba trece dilanti un maneho nobo dunando permiso pa asina crea oportunidad pa companianan tin mas persona den e sector laboral cu un status legal. Tisa Lasor di AHATA ta indica di parti di Aruba Hotel and Tourism Association si esaki trece cune un resultado positivo. Maneho nobo di gobierno den sentido di permiso di trabou a yuda. E ta haci un diferencia positivo, pero e no ta soluciona e problema completo. Loke pasa ta cu e mesun maneho tambe a para, por ehempel, cu no por haña prome permiso pa hopi tipo di trabou. Algun trabou ainda por, pero hopi di net e trabounan cu nos mester di hende, no ta haña hende y no por haña un prome permiso tampoco. Dus esey ta pone cu ainda tin un necesidad hopi grandi y tin otro retonan tambe ainda parti di proceso pa bay registra, si bo haña un un permiso di trabou pa pa bay registra e yora na censo esey tambe por tuma tempo. Ke men ainda e problema e problema di escasez di trahador ta asina grandi Ku e no ta wòrdu solushoná asina lihé, anto ainda nos falta mas solushon. Tur kos ta urgente, no? Dus esei ta e problema. Semper tin hopi problema pa solushoná. Dus pa nos e eskases di labor ta urgente, e problema di RWZI ta urgente, dus tin vários issues ku ta urgente. Anto eskases di labor sigur ta urgente. Awor vooral nos tin high season nos dilanti. E e kliente ku ta bin den high season ta hopi mas eksigente ku e kliente ku ta bin na yüni. Anto esei ke men ku bo mester duna un hopi bon nivel di servisio, bo mester tin hopi pasenshi i bo mester tin mas hende pa por deal ku e tipo di situashon ei, anto esei ta urgente. I ora nos bolbe Bureu Sostenemi ta atendé un melding promé i despues e kaso ta bai pa Departamento di Asuntonan Sosial. I tambe mira e proseso di konstrukshon di e tanki nobo di awa na Alto Vista. Nos ta bèk aki rato. Un otro Pasco yena cu alegria, yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Setar. E temporada di fin di aña yega, regala bo felicidad. Nos ta. Djabièrnè awor ta bira e último edishon di Ban Bek Aña pa 2025. Diesnuebe di desèmber kuminsando for di seis or di e tardi bin kumpra tur regalo di Pasko i sinti ambiente navideño ku Muchanan di Mama Rosa, DJ Devin i Steve Andreas na Plaza Daniel Leo, Chicas Gaiteras i DJ Splash na Plaza La Linda, Plaza Ana Catarina ku Grupo Melodia i DJ Double R, Dushi Vibes i Aguinaldo Flor di Pasko na Plaza Nicky Habibe. Plaza Pro Fashion i Plaza Cultural lo tin Kids Corner, Kidspreneur Bazaar i Vallenato Plus. I no lubida riba e tram, un biaha mas lo tin ambiente ku DJ Ritmo. Ultimo edishon pa 2025, Ban Bek Kaya! Christmas Edition! Durante entrevista cu Magali Maduro di Bureau Sostenemi a comparti cu nos e diferencia entre Bureau Sostenemi y DAS. Na unda e meldinan ta drenta Bureau Sostenemi y ta studia nan y despues si mester mas guia ta manda e caso na DAS y Magali Maduro ta elabora mas. Bureau Sostenemi ta unda cu tur e meldingnan ta drenta. Cerca nos ta tuma un screening pa medio di un investigacion. Anto, ora cu esey ta cla, ta dicidi si e caso por bay den vrijwillige kader, e ta bay Departamento di Asunto Social pa e haña guia di di departamento di nan cu ta bay over di famia. Si e no ta bai den vrijwillige kader, e ora nos tin ku anda di Directie Voogdijraad. Pero na e momentonan aki nos a kaba di firma un dokumento ku paso a paso ta splika kon e kasonan tin ku wòrdu tratá. E ta hasié en todo kaso mas duidelijk. E dus ku no tin e wèles nita, si ta si ta einan òf einan. En todo kaso esei depende pasobra kada kaso ta un kaso. Tin kaso ta tuma mas tempu ku otro, pero en todo kaso despues di e investigashon nos sa e ora presis ki ora e ta bai departamento di asuntu sosial. Voogdijraad no ta den e protokòl aki. Nos ta bai traha un ku departamento dus di Voogdijraad. Pero esei ta in the making. E kasonan ku ta drenta Bureau Sostenimiento ta netamente di menornan di edat. Dus si tin si tin maltrato òf nan ta wòrdu nan ta sospechá un forma di maltrato, nan por mèlda i ku nan mi ke men kualkier persona di Aruba òf un professional, un meneer di skol, juffrouw di skol, maakt niet uit, e por mèlda na Bureau sostenemi, pero nan mester pasa si e profesionalnan tin ku pasa e e code di proteccion y despues ora ke yega einan nos ta hasi nos investigacion si e mayornan ta dispuesto pa traha ku e instancianan e ora ei ta bai den vrijwillige kader. Si e mayornan mester bisa ku boso no tin nada di bisa mi ta hasi kos manera ku mi ke anto e ora ei tin ku bai un otro departamento kual ta voogdijraad. E tanki nobo di awa na Alto Vista ta kla i den operashon. Haña sa mas den edishon dieskuater di Pop Up News temporada dies kon e proseso a bai for di planeamentu te ku ehekushon di e proyekto final. E ora a yega. E tanki nobo na Alto Vista ta kla i den operashon. E trabou no tabata wega. Promé mester a desmantelá e tanki bieu, despues a konstruí e fundeshi i finalmente e frame di e tanki nobo. I esei ta bon notisia pa área di nòrt. E tanki nobo tin un kapasidat di kasi 18,000 meter kúbiko. Esei ta mas ku 5,000 meter kúbiko mas ku e tanki bieu. E tanki nobo lo perkurá pa mas kapasidat, kalidat, stabilidat i durabilidat pa suministro di awa. Entretanto, nos a kustumá ku e diseño nobo di e tanki. E tin un forma diferente ku e tanki bieu, mas hancho i ménos halto. E material tambe ta diferente i hopi mas duradero. Esaki ta e promé tanki den region trahá di glass fused to steel. Kiko esei ta? Asha por konta nos. Korekto, Kiona. Glass fused to steel ta un proseso kaminda ta smelt staal ku un kapa di glas. Esei ta duna un konstrukshon fuerte i un protekshon ekselente kontra frus. Den nos klima sigur nos mester di esei. E parti paden di e tanki ta suave, kual ta limitá e chèns riba kontaminashon. I esei tambe ta un bendaha grandi. Glas fused to steel ta un material hopi duradero i no ta eksigí muchu mantenshon. Awor ku a finalisá e tanki di Alto Vista, kiko ta sigui? E tanki nobo di Alto Vista ta forma parti di web su proyekto Upgrade Aruba Water Distribution Network. Esaki ta enserá reemplaso di tuberia i pòmp, renobashon i reemplaso di tankinan di awa i instalashon di meternan inteligente. E siguiente tanki na turno ta esun na Yaburibari i ta evaluando pa konstruí un tanki na Juwana Morto. Dus trabou tin. Asina mes, nos ta okupá ku ampliashon i inovashon di e ret di distribushon di awa, pero tambe ku ekspanshon di kapasidat di produkshon ku un di tres planta di SWRO. Huntu ku e sentro di kontrol nobo di produkshon di awa, den futuro web lo por sigui garantisá un suministro di awa konfiabel, safe i pagabel. Masha danki Asha y danki pa e sintonia. Te otro biaha! Y mas aki rato, buki Revolutionary Army of Teens ta papia di cambionan den e sociedad awendia y con famianan ta enfrenta e situacion cu ta presente. Y tambe despues di seis aña e buki oficial di Carnaval Bacanal ta bek riba mercado cu nos. Nos ta bek mesora. Tur aña e momento ta yega unda nos ta para ketu. No pa midi resultado, pero pa kòrda kon nos a yega unda nos ta. Di pasonan chikito i pasonan konstante pa pasonan ku huntu ta wòrdu tumá. Entre nos murayanan e momentonan aki ta kuminsá trempan. Un lus ku ta wòrdu sendí mainta. Un ayudo ku ta wòrdu ofresí ku kariño. Un pregunta kontestá ku pasenshi. Unda kada akto chikito ta e komienso di un guia. Pa asina yuda kada un persona den nan kaminda di bida. Segun ku e momentonan aki ta laga nos portanan, nan por wòrdu deskubrí na kas. Den kada famia, den e bida di esnan ku nos ta enkontrá tur dia. Paso progreso ta algu ku nos ta buska, no pa nos so, pero pa nos por kompartié ku bo. E lugar kaminda nos ta regresá, kaminda a forma nos, ta kas, unda sabiduria ta wòrdu pasá pa nos di un man eksperensiá pa e man di mas hóben. Kaminda sonrisa ta reina den e kalor di nos kushinanan i tradishonnan ta rondoná mesanan yená ku amor. Aki nos ta siña ku kresementu no ta wòrdu hayá solamente den logronan grandi, pero tambe den e momentonan ku huntu nos ta krea, den e manera ku nos ta guia, den e manera ku nos ta mustra kariño, den e manera ku nos ta stima. E aña por ta yegando su fin, pero nos compromiso pa continuamente avansa ta sigui. Nos promesa pa cana cu bo, pa duna bo e sosten cu bo mester, pa kere den bo posibilidadnan, ta continua den cada mañan. Hunto nos ta sigui move. Hunto nos ta sigui crece. Hunto nos por logra mas. Feliz dianan di fiesta y un prospero binti 26 di bo amigo, CMB. Na Biblioteca Nacional a tuma lugar lansamento di e buki caminda señora Claudia Daher Ponson ta autor di Revolutionary Army of Teens. E buki ta dirigi na e cambionan cu ta bibando den e sociedad y na unda cu e balornan humano y di famia ta keda atras. E buki ta papia di union y di tur e muchanan cu ta bay lucha contra di e forsanan malo cu a destrui e mundo aki. Tambe tabata presente Prome Minister Mike Eman y ta felicita autor Daher Ponson cu su buki y e mensahe fuerte di loke ta nos responsabilidad riba mundo. Promé ku tur kos, mi ke duna danki na Dios, e Todopoderoso, pa inspirashon i guia pa mi por yega e dia aki. Sin dje no tabata nada posibel. Ta un gran honor pa mi ta aki den Biblioteka Nacional di Aruba pa entregá e buki Reds, Revolutionary Army of Teens, komo un donation pa nos Visa estimá. Mi kier expresa mi mas profundo agradecimento na nos Prome Minister Mike Eman y su señora Doina Eman pa nan cariño, apoyo y confiansa den mi persona. E buki e ta conta un historia di un grupo di hubentud di diferente edad, nivel social y religion cu a uni nan forsa pa defende planeta Tera contra un atake di aliens. Mas kiko nan no sa ku e aliens ta nos mes pa destruí e mundu aki hopi aña atras i nos ta bolbendo pa hasi e mesun eror. E muchanan ta bai uni i ora ku nan ta bai uni independente di religion, nivel sosial, di di e pais ku nan ta biba, di e status, di tur kos nan ta bai uni pasobra nan ta bai defende nos planeta. Den e momento nos ta pasando den un situacion delicado mundialmente cu tanto situacion di guera, situacion di hamber, enfermedad, peste, cada dia nos tin diferente noticia ora nos ta prende e televisor, mas den e buki aki e hendenan den e pasado de desconecta di Dios y a estima solamente tecnologia. Un momento importante cu Claudia a tuma den su bida pa reflekshoná ariba e tareanan grandi ku nos tin den komunidat pa perkurá pa nos pone komo prioridat den nos bida diferente tema. Ta un énfasis ariba famia, énfasis ariba medio ambiente, énfasis ariba e ròl ku hóbennan por hunga ariba e temanan importante aki. Awe mas ku nunka, den un mundu ku ta den búskeda di signifikashon, den un mundu kaminda ku ántes por ta e tabata mas bisto kiko nos ròl ta komo sernan humano, kiko nos propósito ta ariba e suelonan aki, den añanan anterior ku religion tabata un parti mas fundamental di bida di sernan humano, e enfoke hopi bes tabata kla pa nos ku nos tin un ròl transendental ariba e mundu aki di tin sintido di konvivensia ku esnan ku huntu ta kompartí e mundu ku nos, pero tambe un responsabilidat pa kuida lokual a wòrdu kreá i pa e kuido aki ta parti di nos responsabilidat riba e mundu aki. Ya mi a puntra Claudia tambe caba pa ya el a hacié caba durante Festival di Buki unda cu el a pasa na diferente scola pero mi tata kier tambe pa e por pasa na e scola secundario. Nos ta bay tin un reading festival na luna di februari. Ta hopi importante pa por trece e mensahe y principalmente locual cu Minister President a trece padilanti unda cu ta trata e diferente topiconan, naturalmente naturalesa pero tambe e parti di sostenibilidad, e temanan hopi actual y cu ta depende con anos ta cuida naturalesa pa nos mes por sigui tambe pa e parti kinan. Dus nos mester ta hopi consciente di dje. Recientemente a lansa e segundo episodio di E Bruha Bruhá, un pelicula traha, dirigi y produci dor di nos localnan. Nos di Telenoticia tabatin oportunidad di entrevista e productor di e pelicula pa asina elabora un poco tocante e segundo episodio di e pelicula, pero tambe invita e comunidad di Aruba pa apoya produccion local. Bon, despues ku nos a tin hopi éksito ku esun di promé, nos a disidí pa bai ku esun di dos i nos a siguié práktikamente di biaha su tras pasobra ku nos a present'é na mart di aña akinan i pa aprel ya nos a reuní promé biaha i den mei nos a kumsa bo sa repartí e ròlnan i ougùstus nos a kumsa filma. Dus el a bai hopi lihé pasobra ku el a bai asina leuk, e artistanan tabata ta ègt nan tabata sali hopi bon ku otro, e ambiente tabata hopi hopi leuk mes. Dus mi a bisa bo mester probechá ku e ta asina nice, anto nos por bai di biaha pa e Bruho Bruhá dos. Bo sa e ta e ta hopi pisá, e ta kosta basta tambe pa hasi dos film tras di otro, pero bo sa el a bal la pena kompleto. Nos tin hende grandi den e film, señora Yvonne. Tromp Frans tin su 86 aña y nos tin muchanan yong, nos tin hasta mucha chikito den e film. Dus e ta trabou, pasobra bo mester tene cuenta cu cada hende nan salud y claro cu nan mester nan tempo, tur hende ta traha y esey tur esena a tuma tempo, pero ya, tur. a pone tòg prioridat pa filmashon i mi ta sumamente agradesido i kontento ku nan a hasi tal pasobra ku no ta fásil. Ora bon, nos no tin e fondo pa bai paga artistanan i mi tin e suerte inkreibel ku mi ta traha ku un team hopi hopi nice i fuera di esei tin hopi hopi talento riba nos isla. No solamente hende ku ya bo ta wak kaba pero mi ta sigur tin hopi mas hende ku por aktua i pronto nos ta bai saka mas film dus si bo ta un persona ku bo ta kere bo ta bo ta gusta aktuashon laga sa bo tambe yega ta parti di nos di nos team. Fantastiko mi ta hopi hopi kontento mes awe trobe di mira e resultado tur hende ta hari e idea bo ta un momento bo por sinta i bo hari un tiki ku e bruha bruha. Nos ta bai ta pasa e bruha bruha dos for di mayan pa publiko en general. Te ku otro siman djabièrnè. Si e sigui ku tin hopi interes, nos por por ta pas'é un siman èkstra, pero mi ta pidi públiko di Aruba pa bin sostené e Bruha Bruhá. Si boso sostené nos, nos por saka mas produkshon lokal, por mesa di nos mesun hendenan, den nos mesun idioma, konstan kontando di nos mesun kustumbernan i nos mesun kultura. For di Creador di luz riba lama, e berguensa no mas y e maleta ros. Kico abo lo haci si nan kita bo cas for di bo? By the way, bo conoce e señora Maduro? Margarita. Esei ta e famia. Ku ta biba una masa i si. Roy Tachi. Ya, just dos. Kiko? Asina mes, e di ku e kas aki ta pertenese na parke i ku nos no tin niun derecho ta kiri. Bon su kabes un ta bon. Warda, lag'e bin, lag'e bin, nos ta fix e. Francis, bo no a logra e kos akinan? Meneer, mi a bai o loke ku mi a wak tabata kosnan hopi straño mes. Kon bo kier bende loke no ta di bo sino di nos yunan? Kon bo ke wak mi lombrishi su tumba i bis'é ke tin ku kita di kaminda? Si bo no tin bo tera, bo no tin nada! E bruha bruhá. I den konferensia di prensa señor Friedrich Chibi van der Hans, outor di buki ofisial di Karnaval Bakanal, ta anunsiá ku despues di seis aña ta logra un biaha mas pa e buki di Bakanal ta bèk pa Aruba kompleto. E revista a stòp na Karnaval 2019, pero awe e revista ta bèk riba merkado. Señor van der Hans konhuntamente ku Bradley Versprey, ku ta representando Freddy Rasta i Enki Richardson di Stichting Músika, ta elaborá mas riba e buki aki. E revista Bacanal despues di seis aña e ta bek ariba merkado. Mi tin ku mi tin ku konta e storia kòrtiku, mi a stòp e revista na karnaval 2019, dus mi a publik'é 2018 pa karnaval 2019, karnaval 65. Pa 2019 mi a lansa un wèpsait tambe, arubabacanal dòt kòm. I for di 2015 mi tabata traha riba Lab Volume One ku ta e buki di karnaval, e buki grandi. Ok, i na ripa m'a ripará ku na na kaminda pa karnaval 2020 e trabounan ariba e revista, e website i e buki grandi einan a bira muchu dimas. I m'a preferá di laga stòp e revista un ratu pa por a duna mi chans di kaba ku e buki i e website nos a sigui kuné. E website tabata bayendo bon y nos a bay despues Carnaval 2020 como a logra bende advertising ariba e website nos a bay pa Carnaval 2021 pero na maart 2020 covid a dal anto esey a stop Carnaval a stop e revista a stop e website ma keda traha riba e buki I ora Carnaval a cuminsa bek na 2023 mi tabata den fase final dje buki i m'a prefera di caba e buki i wanta tur dos e revista i e website pone on hold te ora m'a caba cu e buki. E persona cu ta riba cover ta Soca Monarch, Malaki Richardson alias Freddy Rasta. Alright. I komo ku mi a haña permiso pa pone e logo di Aruba Kaiso en Soca Monarca riba dje, Inky Richardson tambe ta kinana pa representá Stichting Musica. Primeramente mester menshoná, i mi ta orguyoso di hasi esei, ku e revista wòrdu geprint na Aruba. Otro kambio ta ku e ta mas grandi ku e revista Bacanal promé. E ta un size di un National Geographic, ok? I e revista promé tabatin un kolòm. Esaki tin dos kolom. Ke men bo duna e layout mas atenshon. E portretnan ta mas grandi, e karanan ta mas grandi i bo a haña bon reakshon kaba over di e manera e prestashon. I manera bo a bisa mi no por partié pa nada mas rònt. Mi di kobra p'e i e preis ta dies florin. Si bo ke esun di bo, bo mester yama mi na 593 4868 i mi tin un afsprak tambe ku e gruponan di karnaval ku e revista ta bai ta available na nan kantor. Tantu turista nos ke aktivá, reaktivá e website, esei ta e siguiente plan, pasobra tin interes pa reaktivá e website, esei tin un reach, e ta na ingles, e tin un reach mas leu, i e revista pa turista ta na papiamentu, si tambe tin ku bisa, e revista ta na papiamentu i loke tin serka di e portretnan si ta na ingles. Big Reckless mi ta kinan representando Malagai Richardson, Freddy Rasta, Black Man on the Cover, ke men ami ta president di asosiashon di Barimop ku ta internashonal, anto ya nos a bin. Aki ta e next stap no, e legendarionan nos tin ku pone nan sinta, anto ta tempo pa nos, nos a bin pa take over. Mi kier a gradisi Gibi y alabes dun'e un bon pabien pasobra Gibi bo sa cu Apesar ku mi ta representá Stichting Músika i músikonan, tabata dus riba mi mes einan ku bo den kuminsamentu. Dus mi sa bon bon ki bo pasa den. Mi tabata un di kompania ku ta yuda bo parti tur kaminda ful Aruba. Dus I know, I was there di di day one. Dus p'esei mi ta di danki ku bo a trese bèk, pasobra tabata ègt falta. Dus mi kier a gradeci bo den nomber di Stichting Musica, mi ta gradeci bo den nomber di musiconan, hopi great cu bo a haci esey, manera Big Records ta bisa, it's their era, it's their time, we had our time, pero nos ta bay tey pa duna boso un sota si si tin mester, no? E misa di Aurora kuminsá awe i su fielnan a lanta mardugá pa asina asistí na e sirbishinan den vários parokia. Telaruba a transmití e promé misa di Aurora na Santa Cruz bou direkshon di Pastor Jairo Maduro. Pastor Jairo ta indiká ku e momentonan aki ta un bon tempu pa reflekshoná riba e temporada di nasementu di Cristo Redentor i e signifikashon di Pasko. Misa di Aurora ta un tradishon ku ta bin di parti di Amerika Latina, spesialmente di Venezuela, i e selebrashonnan aki ta nuebe dia promé ku Pasku di Nasementu. Nan ta haya un karakter hopi spesial, den algun pais nan ta yam'el un feria privilegiá pasobra esei ta e momento ku den e temporada di Advent ku nos por tin un tiki ambiente di Pasku, inkluso bistimentu di koló blanku òf blou na honor di Mama Maria ya ku ta un nobena ku durante transkurso di nuebe dia nos ta aserkando nos mes pa poko poko na pesebre pa kontemplá bèrdat loke tabata e historia di salbashon ku ta tira pa nos e salbashon. Na modo di bisa pasobra nos ta selebrá ku Señor ta drenta meimei di nos. Esei nuebe dia largu e pueblo di Dios ta bini huntu komo preparashon i na aki na Aruba e ta un selebrashon hopi famoso, hopi spiritual Berdad cu ta hinca e hende den e ambiente di Pasco y tambe nos ta spera cu e ta hinc'e den un ambiente spiritual. Ta un preparacion, ora nos ta prepara pa un fiesta, manera nos ta prepara un cas, nos ta haci e cas limpi, tambe ta un temporada cu nos ta bisa kico nos por haci den e dianan ey como preparacion. Nos por acerca por ehempel un sacerdote pa sacramento di reconciliacion, nos por comparti cu otro I bon, asina no, manera ta kustumbrá aki na Aruba pa selebrá fiesta di Pasku. E misa di Aurora cuminsa awe y lo termina dia 24 di december. Y aki rato den internacional Peru ta confirma e prome dos casonan di influenza H3N2. Expertonan ta adverti cu e virus aki ta pega hopi liher. Tur esakinan y mas na caminda. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posibel pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y den segmento internacional, expertonan di salud a confirma e prome dos casonan di influenza H3N2 na Peru. Ademas, Rey Charles III di Inglatera a transmiti un mensahe a traves di canal di YouTube y a comparti detayenan di su experiencia cu cancer. Ademas, FBI a publica video y potretnan di e personanan di interes di tiroteo di Universidad di Brown y ta urgi comunidad si sa algo di e sospechosonan pa nan ta alerta. Y actor Mark Hamill lo usa su bos den e pelicula nobo di The SpongeBob Movie, Search for SquarePants. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Ya está entre nosotros. El Ministerio de Salud confirmó los dos primeros casos de influenza AH3N2 en el Perú. Se han detectado dos casos de influenza H3N2, eh, la variante K, en eh, dos menores de edad. Se trata de dos menores, uno de un año y otra de ocho, que tras ser contagiados por el virus estuvieron internados tanto en el Hospital Hipólito Unanue como en el Hospital de Emergencias de Villa El Salvador. Se han dado de alta, ya están en su casa, no, no ha pasado mayor riesgo. Y como lo ha comentado el doctor Munayco, eh, la clave en este momento es proteger a los más vulnerables. El anuncio fue hecho horas después de la alerta epidemiológica activada en el país ante el riesgo inminente de propagación de esta nueva variante de la influenza. El hallazgo de estos dos primeros casos se dieron bajo el sistema de vigilancia epidemiológica del Instituto Nacional de Salud. El rey Carlos III de Inglaterra, en un mensaje transmitido en el canal de YouTube de la familia real, detalló parte de su experiencia con el cáncer. El monarca de 77 años subrayó la importancia de los programas de detención del cáncer para permitir un diagnóstico temprano y reflexionó sobre su propio proceso de recuperación. Carlos reveló que le habían diagnosticado cáncer en febrero de 2024. Según el palacio, se lo detectaron después de someterse a un procedimiento correctivo por una próstata agrandada realizado un mes antes. Tras el diagnóstico, el rey dejó de aparecer en eventos públicos, aunque siguió con sus funciones y reapareció en abril de 2024. El mensaje, que fue grabado a finales de noviembre en la residencia de Clarence House, forma parte de la campaña de investigación sobre el cáncer denominada Stand Up to Cancer 2025. It's now day four of the search for the suspect who killed two students and injured nine others at Brown University's engineering building, which is right behind me. After new videos and photos were released by police, authorities are hoping that the public will call in with any new leads. Authorities are ramping up the manhunt for the gunman who opened fire at Brown University on Saturday. We're asking the public for assistance to be able to identify this individual. Law enforcement releasing new videos showing a person of interest walking through Providence in the hours before the shooting. A poster released by the FBI describing the suspect as approximately 5 foot 8 with a stocky build. Hopefully, very quickly, we can get this person identified, uh, detained, um, questioned if possible. Uh, but certainly, he is our primary person of interest right now. The shooting left two students dead Ella Cook, a student from Alabama, and vice president of the Brown University College Republicans. I'm just super proud of her and what she was able to accomplish in her short life. I absolutely hate that it was taken away from us so short. And Mukhammad Aziz Umurzakov, described by Vice President J.D. Vance as a brilliant young man who dreamed of becoming a surgeon. Nine others were hurt. Saturday's shooting on Brown's campus has students rattled. There's no question that this is like anxiety inducing and this is like the scariest moment for not just me but all of my friends. Hoping for a quick end to the manhunt. I'm trying not to use the worst language possible that I can to describe this guy, but I hope that, you know, he he gets punished to the worst extent possible of the law uh, when he's caught. Although the images aren't very sharp, police are hoping that anyone who recognizes this person might be able to pick up on the clothes that this person is wearing or maybe even the way that this person is walking in those videos. The FBI is also offering $50,000 for any information that can lead to an arrest and conviction. Long ago, one sailor fell under a wicked curse. The only way to lift this curse is to find the world's most innocent soul. I'm ready. Are you ready, kids? How about you kids now adults who grew up on the absorbent and porous SpongeBob? The hero's journey starts with one squish. The SpongeBob movie Search for SquarePants finds the character on an adventure with ghostly pirates. I'm Tom Kenny, the voice of SpongeBob SquarePants. Hi, Rick. And I'm Mark Hamill. I'm the voice of the Flying Dutchman. Arr. I'm taking you to the underworld. Are you sure he's the one? He's the key to unlocking my curse. Everybody is a character actor if you're in animation and you get to play parts you would never get to play on camera. As long as you sound the part, you don't have to look the part. And I just, when I discovered, I thought, where has this been all my life? Because you don't have to go to makeup and hair and wardrobe. You can show up in your pajamas if you want. Well, I always wanted to be a character actor because you go to the movies, you see the handsome leading man, and yeah. you go, yeah, that's not me. But then you see the fussy hotel clerk go, you know, extra sheets are going to be 50 cents a day. And you're like, I can do that guy, I can do. Yeah, yeah, I can be that guy. I know I can do this. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba p'e mihor programacion. Nos kier acorda nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook, Instagram como tambe nos pagina di YouTube. Y awor tambe bishita nos pagina di website nobo telearuba.awe y por mira nos ultimo noticianan como tambe TV shows on demand. Pa cualkier sugerencia por laga un mensahe of chat cu nos via WhatsApp icon riba e website. Pasa un feliz anochi. Te otro biaha.